Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Array at taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agtawin ako ni ti 30. Awan usem ko nga agadal idi ubingak. Aging ga na uma dagiti dadakkel ko ket binaybay andak iti pakaragsakak. Rugyak tagsalaysay, idadak iti umuna atukad ti high school. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ray. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay adita ti pagnamanong. Dito'y matidalan nga agturong iti pagadalan. Saan ako nasumrak? Mapanak iti balay ti may sa akaadalak. Saan ka numat asumrak? Ala ka manong, agungat natatang ka nanang numaamwanda nga agabsent ka. Maamwandaan o agipulong ka. Isuasan mo apadpadasan ti agipulong, tadanugan ka. Sige nga rod manong, makaammo ka. Mapanakon, tadyak kayat ti maladaw. Basta jimbagak di nakipulpulong, no saan mo kayat ti makaraman kanya. Wen manong. Ray, apay ang nagsapa ka nagawid. Nasapad da kami a pinagawid, nanang. Apay ang nasapa pinagawid da kayo? Adda ka no papanan ti teacher may ti maudi a subject may, nanang. Kasta ka di. Ni abi ngay. Naudi pa yan, nanang. Tasanda pa yan nagritira. Alang arod, ingka agsakdo iti paglutok. Mapangka ijay waeg. Tanasapa kamot ang nagawid. Una nang. Kalpasan na makasakdoak. Mapan ko kita ni tatang inji talon. Uray sa anon. Ngamin, malumutan. Uray nanang. Kaya't ko amapan kita ni tatang. Ala, makaammo ka nga rod, anak ko. Apay asaan ka matang nga agaramid iti assignment mo, Ray? Madama nga agar-aramid ni Abi iti assignment na. Awan assignment ko, tatang. Makatkadlawakan ka Apay akanayon nga awan assignment mo? Kuha ngamin tatang. Nudaddo mga adda assignment mi. Iji school nga ramidak. Mga nuday talag kupkupya mati mo mga ramiden. Saan matatang? Agpasuruak Saan ak ngagkupya? Apay asaan ka ngagpasuro kininanang mo? Taramidam mat dito'y balay ti assignment mo. Saan ang tatang? Isupay at trabahon ni nanang. Aldawan, apay asaan ka pa'y abumangon dita, Ray. Maladaw ka niti klase yo. Madaman ngagdigdigos di adim. Nasakit ti ulok, nanang. Maululawak. Apay, aggur-igur ka? Unsa, nanang? Alang arod, yiddampay ladita. Agluto akpay iti balunan ni ading mo. Isupay lang arod ti mapanag-eskwela. Sige nga rod, nanang. Iturog ko pa'y. Talaga nasakit ti ulok. Ray, inumom nga rod to'y agas. Tapno agimbag ka. Saanan na nasakit ti ulok, nanang? Anya? Bumangon akon, tamapanak iti talon. Mapankulangan tulungan ni tatang agarado iti pagmulaan iti mais. Ay, agpampambar kan samot. Tapno saan ka amapan agiskwela? Nanang, mabalin ka di asaan akong nga agiskwela? Ay saan amabalin? Masapul nga agiskwela ka. Tapno makasapul kanto iti napintas at trabaho. Agtalon naklangan, nanang. Anya? Kayat mo't agtalon? Idinto ta nakarigrigat at trabaho? Mayat kid di Tasaanan akasapulan nga agiskwela ak. May mayat mo't laeng no agiskwela ka. Sige, nanang. Mapan ko tulungan ni tatang. Apay nga da ka dito'y talon. Apay asaan ka nag-eskwela? Nasakit ti ulok itay tatang. Ang mita, naikatan. Isunga umay kayo tulungan. Agawid kan. Saan ka nga agbannog?
tasumrek kamot lang inton aldaw. Tulungan kayon tatang. Masadut akon asumrek. Apay masadut ka? Masadut akon nga ag-eskwela, tatang. Agtal na ka man. Saan amabalin nga agsadut-sadut ka? Si kanto tinakakaasi no saan ka makaadal. Kitain nakman ita. Agtalon lang ti amok nga aramidan. Di agtalon akmat. Apay, saan mo akayat ti agbalin na polis? Wenno maestro? Kasla narigat mo ti trabaho da. Nalaklakat ti agtalon Ay agtal na ka man. Ikarigatam kiti ti makaadal. Ala, agawid kan. Tasumrek kamot lang inton aldaw. Anyamat tan. Agawid kan kunak. Di mo uray na makapungtutak. Sumrek ka kadi ita, Ray. Masadutak. Mapantakit di je karayan. Mapantag kamol iti ituno tanga ikan. Dayta kumamot ti bagakin ka. Imbagakmat ngamin adjakon kaya ti agadal. Ipilit damat. Agpadatan na. Ibagbagakmat asumarde nga kon. Ngam di dakit din kayat. Talaga sa anak asumrekan ija pagadalan. Jakmat langan mayulo. Kayat ko na ti agtalon ngam ti agadal. Uray siya ka. Adamat talon mi at talunat to. Isang uray sana ka makadal. Nanang, ada intet ti teacher ni Manong Ray asurat. Para kano kada kayo daytoy? Anya ngay daytoy asurat. Jak amo nanang, lukatan niyo ata basaan niyo. Mabitlaang Papaayaban nakmat ije pagadalan. Agsarita kami kano maipapan ka ni Ray. Apay, adda nga tabasol ni Ray ije pagadalan nyo? Kanayon met ngamin asan asumrek nanang. Anya? Apay nga rod asan mo nga imbagbaga kada kami? Abi! Danugan na kano nanang. Isuasan ko nga ibagbaga kada kayo. Na yan day jay akabsat mo? Pinaayaban nak ti maestram kat nagtungtong kami. Apay asaan ka asumsumrak ija pagadalan nyo? Sa dino ka di ti papapanam? Saan ka kano ang makapasa? Agulit ka kano itaakatawan? Imbagakmat ngaminan kada kayo. Adjakon kaya ti agadal, nanang, tatang. Anya nga ro ti aramidem no saan ka nga agadal? Agtalo naklangan, tatang. Ay na, Ray. Anyan to ti agbalin abiyag mo no saan ka nga agadal? San yu kumamat nga ipilit nga agadalak Diyak nga rod kayat. Nagdagulit kayo mat. Antun sa anak ang makapasa. Agungot kayo. Ala, no day tati kunam. Addagan ka. Saan ka nga roden nga agadal? Tulungan na kagtalon. Tapno adda pagadal ni Abi. Ngem awan to ti pabasulam Uwan tatang. Basta didak pilitan nga agadal. Takagurak ti agadal. Bukasta, imanugutin dagiti dadakkel mo sumardeng kan nga agadal? Una, tanamuan di asa anak asumsumrak. Uray sak, pinayaban dagiti dadakkel ko di pagadalan. Sa anak mo nga agadal, ta nakaunget datatang ken nanang kanyak. Saan ka di aday tati kayat mo? Ti sumardeng nga agadal? Wen, kasmat kan ka Naragsakak ita. Ta saan kun akasapulan ti sumrak iti pagadalan? Makapantan iti amin na kaya tapapanan. Una, uray binigat tama pa nagkamal. Kamaudyanan na, naggraduar kamutlaangan iti kolehyo, Abi. Wen nanang, kat utang ko daytoy kada kayo. Kastamatan kada kayo, tatang. Kan oray kan ka Manong Ray. Bilibak mat kan ka.
Tananusam tinagadal iti naunday a panawan. Wena, ngam kitaam. Nagturpusan ti kabsat mo iti kursona. Si Kangay, agpatingga kalatan iti talon. Ayos lang kanyak, tatang. Abi, anya ngay gayam ti planom itata nakaturpos kan? Kayat ko ti mapan iti sabali a pagilyan, nanang. Iso nga aga brodak. May-mayat manen, anak ko. Dakdakkel ka no ti sweldo, dagiti agtrabaho, iti sabali a pagilyan. Adaak manan, Rika. Sika manan? Uwan. Kaya't ko ako mustaan. No kasanun ti idardarirag kung ayat kan ka. Pasensya kan, Ray. Ngam ibaga kon ti agpaysoken ka. Awan namnamam kanyak. Iso anasaysaya at no sumapul kan iti sabaling armam. Ngam si kati kayat ko. Nagrigat lang aroden ti kabibiyag mi. Sakit makiasawa akan ka aman nalon. Anya laangan nga iti agbalin abiyag ko. Dito'y latan away ngagtaltalon. Awan mo't makita ka dakas na, Rika. Sorry ngam ti kayat ko. Jay lalaki adi adal. Saan kat akaskan ka aman nalon lang. Ha? Nagsakit mo't tanti pa nagsasawang, Rika. Sorry kunak manen, Ray. Ngam saan asika ti arapaap ko alalaki. Sa anak asumarda nga agaram kan ka, Rika. Aging nga awan makitak akaayan ayat mo. Sapay la ko ma. Tapalubusan nakamang pasyerkan ka. Ala, agan-anad ka kanayon, Abi, anak ko. Umawag ka no ada problema, anak. Saan kayo unay ang madandanagan kanyak, tatang, nanang? Da kayo kiti ati agan anad. Manong Ray, saan mo kumaabaybay ang datatang kan nanang, Wan, Abi. Siyak ti makamu kadakwada. O sige nga, Rodan. Panawan kayon. Ay, imbag pa'y ni Abi. Tamapadasan na ti aglugan iti eroplano. Alam siyak. Siguro, di akon mapadasan. Aging ga matayak. San mo ako na nga umapal ka? Idi, kaguram no pilitin da kang agadal. Awan mo't kit ti pagpabasulak, tatang. Ang makamamiris aklaan. Day tangamin, anak ko. Tanudimngeg ka kumaidi ka da kami. Di nakaadal ka kumamat. Uwan nga rod, nanang. At da kumamat maipanakal ko. Hala, gusto na itan. Agawid tayo kit din. Prutas para kan ka, Rika. Diyak ka sa pulan dagita prutas. Iso nga iyawid mo matlaang. Apay nga saan mo akayat nga awatan ti sagot ko kan ka. Gaputaadan ka ayan-ayat ko. Anya? Adan sinong batam? Adan, may isa nga inhinyero. Iso asar dengan nakmat nga taitan. Awan nga rod laban ko iti dayta nga inhinyero. Talagang awan. Kan saan kamat apin ang namnama? Si kalaang tidagulit nga agdaton. Gapula ang tawan adal ko. Di na kun kayat. Uray asino mat ababae mas pilyin na ti di adal alalaki. Sige nga, Rodriga. Agpakada akon. Anak, anya day takit kita iti cellphone mo. Kuha, nanang. Tipos ni Abi. Kitaan nyo. Nagpintas ti ayan na. Kas iti makit-kita kadag iti piliw ko la. Ay, kasta ka kumamot ita no nakaadal ka. Pulusmot nga min asaan da ka amapilit nga agadal ide. Di nakpayan kayat ni Rika. Gapula ang tasanak kanu nakaadal, nanang. Mas pinili na dayjay nga inhinyero. Ita, maamiris munti patag ti adal, anak. Nanang, at dapay nga ta babae ang mangayat kanyak. Apay kit din nga awan. Addan tulat ta, anak ko. Saan ka amapukawan itinamnama? Kat numaadaan kantuman iti bukod a pamilya. Allukuyam to dagiti agbalin nga anak mo, tagadalda. Ken, ikarigatam ida apagadalan. Nanang,
Gaputadyak kayat, nga agbabawi dan tumat iti kamaudyanan. Adda pa nagbabawik asan ang nakaadal, Mr. Lonely. Ngam awan mat sabali a pabasulek, no saan at ibagik. To'y pagayam mo, Ray. Agyaman nakpagayam, Ray, iti daytoy apakasaritaam. Adda iti udi ti babawi. Ngam nupay kasta, saan ka mapukawan iti namnama? Ti panunutem, natulungam ni tatang mo anang paadal iti kabsat mo. Aggaget kakit di. Agurnong ka para iti masakbayam. Agurnong ka para iti bangunem to a pamilyam. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Ray. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.